Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayo Bomo Mazlan. Hari ni sayo nok kecek masalah penyakit mengeno atau stroke atau อัมพฤกษ์อัมพาต. Dan hari ni Bomo nok kecek masalah mengeno, jadi penyakit mengeno, keno apo ikut lah. Apabilo waris waroh kito atau kito sendiri dale rumoh kito sendiri tu jadi penyakit mengeno atau stroke atau อัมพฤกษ์อัมพาต tu, kito keno wak geno? Ha, baru keno caro-caro Bomo ni. Hari ni Bomo nok kecek caro ni. Tapi belum pado nok kecek caro keno wak geno tu, kito mai kena caro penyakit mengeno atau penyakit keno ni dulu atau yo jadi mace mano. Ha, tak mano tengok. Pertamonyo tu Bomo nok kecek, yo buleh baki banyok kali tu hok mari di hospital ni deh, hok jadi penyakit mengeno ialah kebah kaki tange. Tapi sebeloh deh. Beloh kane ke beloh kiri ke ikut lah. Buke kebah tange sajo kaki sajo tu buke. Yo keno pulok jadi sebeloh atau jadi duo beloh. Ha, jadi habih setuh tubuh. Ha, tu buleh jadi jugo tu penyakit mengeno deh. Lepah tu lagi nyo, hok teruk lagi tu gapo? Kaki tange jadi tak dok rai. Ha, tu buleh jadi jugo. Ha, buke kaki sajo tange sajo buke, jadi sebeloh. Ha, jadi sebeloh doh. Kaki tange lek kane tak rok atau kaki tange lek kiri tak rok. Ha, jadi lembek, nok akek tak leh deh. Jadi tak rok, tak dok rai tu, ha, buleh jadi jugo deh. Hok tu pun jadi penyakit mengeno jugo. Atau mari tak dok jadi kebah atau penyakit lembek pun dok. Tapi mari denga jadi kecek tak cerak, kerah lidoh, kok mulut itu doh. Hok tu pun elok jugo. Atau mari duk dio bangun pagi mari, ha, jadi geno, sepok gilo. Tak dok kena yo doh, jadi gilo, jadi sepok gilo tu. Ha, elok jugo tu. Aka yo ni ado banyok aka. Atau hok ado teruk lagi, hok raso teruk. Jadi cak, jadi sawe. Buleh jadi jugo. Atau teruk pado tu. Tu keno jadi tak khabar. Ha, tak khabar apo langsung duduk tido melengai deh. Bangun pagi mari, demo gerok, gi gerok atah kate, ha, jadi tak khabar doh. Nyawo tapi tak khabar, gerok keno pun tak bangun. Ha, tu buleh elok jugo deh. Ha, ni lah aka-aka atau simptom hok jadi penyakit ngeno tu jadi mace ni lah. Hok mano so pun tak apo doh, tak nok jadi habih doh. Gaduh-gaduh gi hospital. Ha, pah kito mai tengok jenih yo pulok deh. Jenih tu yo ado duo jenih, iaitu jenih pecoh, jenih sumak. Tu yo tak supo duo tu deh. Urat daroh pecoh pun buleh penyakit ngeno gak deh. Lepah tu atau urat daroh sumak, yo buleh jadi penyakit ngeno jugo. Ha, yo duo sebab ni lah. Yo ado duo jenih ni lah hok jadi penyakit ngeno ni. Hok raso pecoh tu yo teruk sikit. Tapi kalu raso sumak tu yo ado teruk, ado tak teruk. Ha, tu lah yo jenih tak supo. Pah kito tengok sebab-sebab yo pulok, sebab buleh jadi penyakit ngeno tu jadilah mace mano. Yo banyok sebab yo tu, tapi hok Bomo ado buleh bagi dio bagi buleh tigo perkaro. Tigo perkaro, yang satunyo tu, Tuhe wak wi urat daroh kito tu yo punoh yak mulo-mulo doh. Yak kito beranok gi doh. Apobilo yo kho besa, kho besa, kho besa, yo jadi pecoh. Urat daroh yo mudoh pecoh. Ha, bo yo pecoh leh palo tu jadi penyakit mengeno. Banyok kali jadi penyakit ni tu, hok raso urat daroh yo daif. Ha, yo tak rok, yo punoh yak budok, yak beranok ni, banyok kali ore nok jadi ngeno, ore mulo-mulo mudo. Puok วัยรุ่น deh, atau budok jadi penyakit ngeno doh. Ha, ado lah doh penyakit ni. Ha, apobilo bo yo kho besa, urat daroh yo kho banyok, tu lah yo buleh wak jadi urat daroh dale palo tu, dale otok yo tu buleh pecoh. Ha, tu sebab yang satu. Tapi tak dok banyok tu. Sikit yo. Yang laginyo tu sebab tuo. Yo urat daroh kito ni tengok mudoh-mudoh supo tali getoh. Tali getoh buleh hok baru-baru ni tau. Kito heret keno pun tak putuh, dok beri molek deh. Beri ngak tak putuh deh. Apobilo kito ambik tali getoh gi dok tengoh panah, jadi geno, yo rapuh. Apobilo yo rapuh tu kito heret keno putuh pah. Hok ni pun supo, bo nyo tuo, cak urat daroh yo rapuh. Apobilo urat daroh yo rapuh deh, lepah tu daroh yo gi dok teke, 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 pecoh pah. Buleh jadi penyakit อัมพฤกษ์อัมพาต atau penyakit mengeno jugo. Sebab urat daroh dale palo tu yo pecoh. Sebab apo? Sebabnyo tu urat daroh yo tuo. Apobilo yo tuo, yo rapuh, mudoh pecoh. Hok ni pun tak dok banyok jugo. Sebab-sebab ore tuo-tuo, ore tuo sungguh lah. Deh, ore tuo sungguh-sungguh tu, hok nok jadi penyakit ni, jadi sebab mati yo sungguh lah. Hok ni, tapi tak banyok. Tapi sebab hok banyok sekali, ore yang jadi penyakit kecing manih, daroh tinggi, lemok daroh banyok. Lepah tu ore isak rokok. Ha, hok ni lah banyok sekali. Sebab apo? Bomo biaso dok royak doh deh. Ore jadi penyakit kecing manih, daroh tinggi, lemok dale daroh, ore isak rokok, ialah ore yang ado sapoh dale daroh yo banyok. Apobilo sapoh dale daroh yo banyok, yo sumak ah. Daroh dale urat daroh yo mudoh sumak ah. Supo dale loke tu lah, Bomo biaso dok royak doh deh, klip dulu-dulu tu. Apobilo sapoh banyok, loke mudoh sumak. Hok ni pun supo. Sapoh dale urat daroh yo banyok, apobilo yo banyok, yo buleh jadi penyakit ni sebab apo? Yo mudoh sumak. Apobilo yo gi sumak di palo, jadi penyakit อัมพฤกษ์อัมพาต atau jadi penyakit ngeno ni lah. Hok buleh jadi sebab-sebabnyo. Pah kito nok wak geno, kito tokse kito tu atau ore tuo kito, ore rapat nge kito tu, tokse jadi penyakit mengeno? Iaitulah duo sebab mulo-mulo tu, hok tu Tuhe wi. lah. Yang satu gapo, hok jadi punoh yak budok tu, Tuhe yo wi, tu kito nok wi ingat tak leh. Atau tuo, tuo pun nok wi ingat tak leh, nok wi tuo pun tak leh, nok wi ingat wi tuo pun tak leh, jadi keno tuo. Tak piyoh, banyok sekalinyo tu, kito dange make boroh. Kito dange make lajok masing, lajok manih, lajok mase, atau lajok lemok. Pah tu ore isap rokok pun, beretilah rokok. Sebab apo? Itulah semuo hok kito make lajok-lajok atau kito isap rokok tu, yo jadi sapoh. Apobilo sapoh, yo wak jadi urat daroh tu sumak, apo sumak banyok-banyok, yo buleh ke sumak tak dok daroh tak leh lari langsung, atau yo pecoh buleh jugok. Kalu kito tak moh jadi ke, kito pakat-pakat wi ingat bare make kito hok nok make tu. Pah tu kito mari tengok tujue kito mari kecek gini iyolah apobilo warih waroh kito atau ore dale rumoh kito jadi nyakit ni kito nok wak gino. Hok bomo nok tengok banyok sekali deh. Bo kito jadi ke, jadi nyakit mengeno. Wak gi kok bomo kapung dulu, nok gi hospital tu deh. Ko dulu, mari hospital dulu. Sebab apo? Apobilo jadi nyakit mengeno ni iyolah daroh yo tak gi daripado otok. Otok yo dok buleh denge daroh. Nge bare make, nge apo deh, nge oksigen tu yo gi nge daroh. Apobilo daroh yo nok gi di otok tak leh, otok yo punoh. Apo otok punoh yo itulah, jadi nok guak pun tak leh, jadi lemak, jadi kebah tange tu. Apobilo kalu raso pecoh, hok pecoh tak apo lah. Hok tu wallahu a'lam lah. Nok hidup ke nok itu, yo pecoh. Yo pecoh nok wak ino. Sebab temu lah, yo keno masuk gi tapung tu wallahu a'lam. Nok hingo tak hingo tu wallahu a'lam deh. Nok hidup nok mati wallahu a'lam. Tapi hok raso sumak, hok beraso sumak ni deh. Kalu kito mari bangak, yo penyakit tak ngeno ni dok nge maso. Kalu mari bangak, buleh ubak bangak, otok buleh oksigen bangak, yo tak cedero. Jadi dale maso setengoh je atau seje, mari hospital, pah tu buleh ubak selalu, insya-Allah tak cedero. Jadi kebah seta tu yo hingo kelik, buleh duk kerjo, buleh apo semula. Tak dok apo, bangak hingo. Ha, sebab apo? Otok punoh tak banyok lagi. Tapi dale maso 3 je, otok yo mulo cedero tak dah, tapi yo cedero tak banyok. Ha, apobilo cedero tak banyok, yo bangak hingo. Jadi kebah, dok jadi lemek dio lah. Dah, tapi yo buleh kelik semula. Apo yo buleh kelik feng kelik semula tu, kito buleh nok kerjo, nok jale buleh semula. Tapi kalu lebih dari 3 je, wah ni wallahu a'lam, nok mati nok hidup kok kiro. Sebab apo? Otok punoh pi doh. Kalu tak mati pun, jadi cedero. Cedero panje, jadi cedero teruk. Keno, sapa ke tido atah kate, nok bangun tak leh, nok jale tak leh, nok nyetak tak leh ni. Nok kecing berok keno suruh demo belako. Ha, tu tu. Kalu kito mari lambak. Begitulah apobilo kito jadi penyakit ni, kito keno bangak, bangak jadi mari hospital. Ko lu nok gi ke bomo kapung. Ko dulu, mari hospital lu. Sebab apo? Yo bangak hingo. Kalu mari bangak, otok yo punoh tak banyok, yo bangak hingo, yo tak cedero. Apo kalu kito lambak, otok yo punoh banyok, yo cedero, yo sapa ke mati. Ha, nilah hok jadi rumoh kito dok jadi penyakit ni, banyok mati. Penyakit ni dok nge maso. Kalu kito maso bangak, insya-Allah kito jadi tak banyok. Kalu lambak, ha, itulah wallahu a'lam lah. Bo lepah tu deh, mari hospital doh, tu ubak doh, nok gi bomo kapung lah. Bomo tak dok kato apo deh. Gi tak dok apo. Bomo tak dok lare. Tapi belum nok gi bomo kapung tu mari hospital dulu. Ha, tu wi pehe pado ni deh. Ha, begitulah teh. Bomo kito dok puok kito semuo jauh dari penyakit-penyakit ni deh. Ha, pah tu, wi puok kito semuo jago-jago bare make, dange wi jadi penyakit ni. Hok ore duk isap rokok, kito bereti rokok. Insya-Allah puok kito semuo ni jauh dari penyakit ni. Insya-Allah deh. Pado hari ni, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pado hari ni, bomo mitok terimo kasih Klinik Bomo Gigi Tebok White Smile Clinic di Tebok deh. Terimo kasih.